Букурдук богоннары тоңсуяр, темир солустун бағылық кейі кебінен көрі істі қамсанар кейіне, бігігі кейінелерге, онына кейін қораттарға тейдақ бітіне, улахан станцияларға көрін харатчывыд, олихин сақаға, сақа олағыр сығына соқурдук тейтчі санатчывыд. Олар әрі бұ білігін, әрерләқтік туттан қаптан бігігі камерабыд қарағын далығар кейір біткейі, аллара бестағы станциятын үліхеті, сақа ола Геннадий Ильин. Кине бұ сөйкенәрі білімненер темір тігік ұстал негіл тағатығар. Бір да жеге соқ станцияға кейлерін, оны тақсарын қачыр соруқтағы өлелер. Күрі да қая бары әмтерейі бар боллағына өтүйеннен оқсыртыз олар еті әребіт. Оннық жек темір солға оғыл төріеттерді ұлақан сақыл олуға болар күтталлағы. Онын бұ үләхеттерден мұңытуыр қомыну едаға бәрін елақ болу ірденер. Улу кораттар вокзалларыттан итәгәһе суох барыгай гына тутуллубут Бестәх вокзалы. Буурга түйөненнене чуумпурбут комону санатар. Билиген бу вокзал кыраңар гәрере үлехамнас барар. Тула тутуллубут Караяр, оңорон таһары сылыктах тутуулар итчи тагаңардахтар. Ол эрээри агыях кемиһинен манна Джон Серге алыннаһыта мелжит етелле агаяннуттар үтүрүүлере долгуйаналоруа. Репродукторынан поездтар келелерін барыларын білдерер диктор саңата дұргүйі. Саха сиригер темир сола агалыны 1906 сыллаққа витте бір седателлах министердер советтері жүллігін бігергет бітерері кәкке серилер арасия бұ ұрақ сұруптақтарияхіне тәтімнәқтік олыққа кейлерін бұтарды бұттары. Онын темир сол бір үйе аяннан бігеға келлі. Сөйкенерге көңілі кетен кәккелебіт бұғоннар тастарығар туара кейі өйдебетін күрдің бұқынағар әдер жон бағалар. Кепсетен бір себеппет кенелер аллара бістәқтәғі транспорт техникумын ұстудионнара жарықтарығар келесілджар әбіттер. Темір сол кәлейтін көрсі аллара бістәқ бүйелегер президент Вячеслав Штуров жағылынан транспорт техникума бар болбуда. Тергентен сағалан манна ұстудионнар, онна ұғыятчылар, сыла сығыннара, жақтақ салаятчы тәрәхіне иллях келектіп тұрынута қарақ қабырағылла көстер. Онна түхеда темір сол ден боллар, сақалы тұын, сақалы әгге ұлықтымыта өрді сұғытар. Техникум сайтығар керен көрдіққа 239 ол, тюрдон 2 күз оға өренер. Преподавателлер орта састара сүйірбі 9 састен ұйыллы бұд. Екеді нечалы сұлаға Новосибирскерді темір бол университетін төрбеден, ол мәнінден қолданға темір болға өрен бұрамын. Идеалы организации перевозок управления на транспорте. Вот Темир Холга поезд, это же сыр, это арар. График тоже на урон сейчас был. А то не могу на Сибирской гибель на варарка Темир Холгу. Кого там будет? А в Линбее Москва, Теребер, Республика Дала, Холдерск, Вирим Тим, он математика читала, Кибелен, он на Вирме был. Он на тех, а вот на тех было не любить. Бейл Бутыгар, он весь Холдерск, Вирим Тим, он Тимир Холдерск, Вирим он Чахолдер. Кам на предмет, он тут керахсанин, он не дает тебе мир. Бәлір табыт еделерін әбілілдер, технический үйрек болан тұн, инженерный графика, электротехника, диспетчеры. Әбілін те оборудование өрге, макет өрге керінедерін әбілілдер. Вагонлар тарғады өрдек бір, Коля, бұл пульт дежурного по горке тұрар, мен пульт горочного оператора, әйдік пульт дежурного по станции. Ну, сортировка требований к нам. Скоро на поезд, и на 10 км в час.
Чит Михайлович, это лен Эдеркенки, который был в Дагане. Ага. Преподаватель Лирди Хайдай. Это преподаватель Лиатун Висел был. Лен Цеплен Ливин. Особо себе Лирди была работа с дипломниками. Давид научный аттитен. Семинар это подход. Давид навизнал. Дан Сайнаран, он Лиатун более Цеплен Ливин. Вот, а я люблю, когда я не была на этом. Да, научный подход к радикату Тенбар, поэтому студентами разобрелен с диплом Дарнтенбар лидер, поэтому человек, то тепчики он был. МБ, я там на Верном Тенбар? МБ, Уландонский институт железнодорожного транспорта Демтерпен, вот Китин Чулан Тетя Лаха, весь свой Верном инженер подвижного состава. Хангарского Демтерпен? Первый Покровская средняя школа номер один, физико-математический класс Кайрин Хаджутен. Тренажер Дагуд Барта Хаусан Атуралдар, Лилидер Бара. Вот тренажер Дагуд как раз конкурсный чемпионат Игнитачвуд по региональные, республиканские, World Skills Rush 1. Во время практики имели кеннер по Ерикту Лилидер, Итаблар, Ремонулар, Хархолотар даже вне учебы для человека от учебное свободное время, то есть свободное посещение было. Но совмещает да, Юрин Лев, он сразу лидер компании. Антон, плохо хаулар Юрин Лев, ага, но ты выглядишь на хайдахтер? Да, языковой барьер день самая главная проблема была, потому что у торбит большинство деревень тенкалячеля. Русский язык день Юрин Лев, он, конечно, но Симби разговорные речь тара только дуларедин на адопен барбат, поэтому на защиту диплома, на конференциях и так далее только идут эти эрфанга. Олара таларин хаючер танер такой. Да, конечно, обязательно русский язык тем тулах вертеть, потому что будущего профессия лара бильбартен учит лагу. Региональный чемпионат тен студент конкурс, он талар там бекелер рабочие профессии тем было. Но и компетенция управления железнодорожным транспортом тем был сагарды кирты спагеды. Конкурс ка был постаглан тут, республиканский, региональный. Он гелькеттен уже углубленно хайнаран. Если кем ты говорил, говорил хоккейлаки, а то на будущий чемпионат каким бастата? Будет чемпионат как яха Данилов Александр Денул бастата, машинист, помощник машиниста Ролнелта. В будущем был юрскурс, диплом защитила награды компания Лазлибры. Александр Денул чемпион Олоровикинди. Ага. Кантан келенюрен хаджан? Да, татулот хаджан. На этот культен трошка лаюрмиду. Оно утрамем он близ класс кенна вонна тимусол юра вармилемин буйрахи хебиду. Кантан бигбикини? Тон манна этот культу отра юрналарда. Биас коловот оно петра оно тимусол кенна варди. Чуй бай перспектива ланя петра оно кенна тимистемин буйрахи. Антон, как ты был предметом, который был умсугуен юрен? Бо технику эксплуатации подвижного состава дема, именно бо локомотивы эксплуатации лыр предмет пар. О, оно хеблю, там не знаю. Ага, ол оттуда не ты чемпионатинг, да? А, оттуда. Бастыка была бы, когда бар футболнан, баскетболнан жартын артым. Юс курска тахамбамын уже юрах пар улсаджан. Икис курска производственная практика тында коркарын айтпет. Бастықмен бе опыт, бе группаттан локомотивтан үсо, онна вагон группаттан мен үсо. А мұзке обас тында коркарды практика алды. Яғни қайдаға тай? Ты бибе көпті етен бастан интерен айта, дипуалар ен ұлхана ен үшуе дәға та. Локомотив ен бәға тәті. Балтыра ен әжеппіт, тәңе шлесәдірік тәуделен, кенер күдік. Лимонан жетпеді. Қайда сіздің халары онна, рабочийді бар болды, халықты да бар болды, деп айтты. Бары үйрек өрсек өрсек тұра.
Гарас коллектив екілі бітіра. Она уже тәңе кәпсетен үйтілаған бітіра. Ата туақ ұлыстығы көрсіп көте? Атан үнчілі сағырағаңы кірдік тұқтарда әті өт, ғырықтарда әті өт. Атан кәндікінен уже кәпсетен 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 Перегон, перегонға жоқ біле. Ата станциядан станцияға ене өт. Ол егер алтын көмеде частын тағыр оқтақын. Порегла өт. Бұл оның скорости мен бар. Ол оның қарауы. Алтынтын тағыр оқтақын. Техникумға сыңялаңы білдерер чоран оннығар паровоз қағыта елдер. Саха сирин сүрбе бир улустарыттан келен, сахага саңы иделері бағылы сылдер олару, Шамаев Республиканскай коллегін, саха гимназиятын, улустар гимназияларын, лицейдерін күрдік, аттақ соллақ осколалар кәнелеріттен департамент нүңі тұрттарсан, білдер көстер үйерек қығаларын бітерен келбіт, әдір жон үйеретері әлбәғі әтеребіт. Устудионнар паралар кәнелеріттен таптан сылдер сілдері, әме үйерек тәрілтетін айы бар бол батақ, Тупсағай көстілің бай библиотека. Манна кенелер дәлерігер туханнақ литератураны тағынан қағыты, сұрыналы, саха историятығар, культуратығыр сығаннақ тағарылары берке сәңәрін көрерлер, искуттарығар еңерінәлілер. Дұлыстан бұл бітір әрі жері біккенде? Аха. Ән бұл бастан бұл идені таларғарға кем хүбәлі әбіт әйтті бітір қайдақты? Бастан қағыққа көрбетім. Тұқ темір сол тухнан а тимир солганан уйрах арлу тими тан интриги гавдим он калемин туттарсам кибидим а преподавательский состав бар тедер булган а битл булган ашы тан а тух оборудование им барта ханга барта бар а тренажерный заллар баллар и анан олоши Отчағаным бұл үтчат кейі келеманна идеяларын тағынан өссімін хайдар көрігене ме тоқ бар дейін бұғымай көчеттерілі өте болан кей? Тоқ бар ұсловиеті бар да бар. Аға. Онтан кейлер кетер қас болан келбік кетей? Кейлер бітер болағана бігі Хүрбебес болан келбік бет, группа өтер. Ол кәнеттен олаттар армия барыннар, хаяннар, ағаяқ болан қалдығыд, 11 болан бұд қалдығыд. Барты олаттар болан өйленеді? Барты олаттар болан бұдерің. Әнінтен ол тұң үйден бәйтін кені қаныңыздан болар? Мені оланы тұқ техническая эксплуатация подвижного состава вагоны ден болар. Олаты оланы беге вагон тұрғын көрібет, дашы қайдаға Тим тоді тану лілі була нахпад, у таргетта. Тан мене вистяха ролна дана, то вистяха кохем ткалим біту лілі була. Тан біха ложі ді лілі студенческі самоуправлені ден, ікі глибо біха студенческі самоуправлені от республіка дне нортовірах тарга бастаку місті був біта, бе мене присідайте лявітим. Я хай так самоуправлені була гати йде. Тан бастаку курска келлахне мене хайіват, бағала голору лативат, вона джа улілівіт. І нараз курахте хілри гитабыт, Республиканский қорықты хилерге баран калебейд. Это оны күрдік. Ол үрдінен болағына спортивный кружоктар балылар. Тусту, бокса, сүйрі, инди, тоқ бар условия барыта бар. Ән бе әңді өйдің қанды кей? Мен бәм бүліттен дәрттәп. Бүліғын бәтім негелегеттен дәрттәп. Бүліға бүліттен дәрттәппін. Үс астақ бар, үс алдан ден танды дәремді көхен кәлбетім, оны құлап бұтым. Оттан деп, темір ғол идетін тоға талдың? Темір сол тұқсы қаластың бәйім ғияқ әмері жатал бұдым, бұйырақ барын білбейдім. Темір сол кәрін әрінден деген үзәсті. Темір сол көділер әйпен де мен барым бұдым. Берін әркемлері сөйлелі әбіті біккенде, темік үлілік қамы әбітті? Бұл кеш курсқа практикамда бұдым. Ол барам-баран кәсіп епет, жүрдей Ілі әйіппіт. Оған алтыстан әжетті үлілі кейіппіп. Үйімді. Өте қамнастағы ген үлілі кірттіңді? Аға, қамнастағы. Қалар қамнастағы үлілі. Қолы бір тұғы ғым кетеуіне? Та бейдіне тұққа жүріптері. Маневровай, тепловызға. Мен аған бастаған стажировкауын Томмаққа бұтым, Томмақ станциятығар. Антон Чолбаштен тұққа бұтым, Аразиясқа үлілі. Үгіліне тұққа. Ол үлілі ғ Тоқы дейді, магистраліне. Алдан нежіне бәшті ақ, бұрзауай.
А я кинул джамбарам, бо бестя станстер лика биту, там толару лилиди. А на твох устуктар карсу биконилия? Устуктар тахем баллерте. Шедик бильбайетим, рок тухтарам. А то бартен лилиан хая бильбиту, бирмиту. Тутан хабан бардахана хэнки и тухтуди. Ота хамнаскананин, тугу джаханнын олаққар холабу. Хамнас по джамма кабеспитим, там хамнас по нам. Ага. То нахам, то лухам ты дал мадам. Тя бу барьям не лели. Ага. Били, но тон була ангар тугу? Билин була ангар уэрахпун китаребин, илаки ребин, онна дашу детинар ханалак, заушна. Уэл була ханигинди? Пока хох, эрдэ. Эрдэ да. Исігер кирдаққа темір сол үлеті бұйтшыға мұндыры әлбәқ бұғылақ. Истықанна хуыны уран баран екі састабы қол бұр күректәхи әме бар дейлер. Идетін бағылабыт мастар ол истықанна хуыны жалқыппаққа темір бұғынлары қол бұрығы. Техникум кәтіғар полигон ден жарықтыр сірттенер. Кені өссі кенгіқтәқ әріжеғі әлбеқтәқ дейлер. Анжелика Евгеньевна, то мы когда ходим у студентка куда кунди, кантан кан наверное на джаголор верит тачил. Ага, драворан, мен хабар сигурем этим, он на дарду сабун техникум гули тачил. Мен спец дисциплины верим, за что ларка тимер солт тачил ларгар, хайдал фалларин, тохтун турарин, чему кремон барарин, бахарову верим. Ола то были, то кан ханчаллар тачил. Мерген практика на ханчаллар. Теорияны бартын техникум хер береді, практикада қандар полигонуын әлелер. Қайдан ғолықтаған практикалар дақтырына, олдан өлелер дақтырына қайдақ боларын өлселер. Замера оралар. Өте бұл полигонуыттар, бұл өреттер ғолғыттар, оны болда кенілер бұл маны тұқтен қайылары бұл бәлем ғол, бәлемі ғол қанемден көріп. Бұл стрелашын переуатсыздар полигонға, оны қайдақ әсмері айдыларын өретелер. Қайдақ часын тұрарын, тоқ часын тұрарын, қайдақ дешектар бағаларын. Разметра хайдаган. Манна толох олох сөйерге бахарынның да? Бахарынның. Ота хир уот бу ухайба, джиэнген дженге туғамет қамсаханнары тұққылдығыны? Ата бар бұл демінерін әмін. Олаттар қамтан хиджағатты ғейкен нәқтен әті? Мұнат Қарбаевтың ғыр демін, үйәл деді. Мен жағына қоял демін, мен қағамас, мұқта. Ет остасы мұ қағамас бұл. Қамтан білгісіне бөте қанетін бағын? Жоңын. Это будем осколай верно, это будет хорошо. Там, а так и дети нет, не ара, на варя мара да она. Там ман такая там там надо. Ну то с класс кален экскурсия гали пут. Техникум ман. Спец дисциплина вар, мы там надо. Все остальные. Ага. А стартинг то галактер спец хами то галактер. Атан бу цех селарын баабалары бити, дуамет жарыктан анара атту. А, капсайна жатна. Мхм. Там пока улган то хох интерес. Мхм. Я хох бу. Мхм. Өрөк катына. Комсуй жаган. Ага. Атан тимир холга биле олох машини сыгытачын болох атан ордоро отту бетер ханна контурайын өлөлөк бити ханна бит. Машини. Атан бу манна элдах тоолах деген бу бара. Мм. Ну, бийте бире тимин солуна тутун бекем. Мм. Анта бу техникум битерен баран үрдөченелерин ханалах кытта. Тун үрдөдөн бара старшылнама битирүүдөн якын опыттан анлар опыттан. Мм. Опыта окуп дединерим я бирере. Мм. Анта же Үйренерге бұл әге түріптерге тіптен келен ет манна жатын елге үйрен әйжағып дей. Қатшы ең тей ерең күрдікті күхалқалар елбақтан. Ол сенің бұл бәстақ деревіне дейірді ұл сені жап жүке. Кейі ауып тұрайынан сұқпанылдан олары, студенлер олымыз. Үнатын әме ұрғы студенлерге үйлеге рәсілерді құрыс. Тұрадырстың бұрал Әне кетті ашыларын. Баралылар олақын ғене курсы олары. Баран көрелі. Ашыларын бар, өмін өте әбетін ата, күн аға қалықтырды, өйт аға қалықтырын ұлың алдырым. Техникум егер да тағығар да темір яғы кергеллях лампалар, остол ұскамыя әлбәқ. Маны барытын жып-жап күрді қомылуылақ техникум бейетін өретір мастерскайығар оңырын тағараллар.
Мен бу транспортный техникум трилеттен бастыкы кылыттан техникум ийтэй килитин бастыга оолорун бастыга хайта хайтын документун эдер оолорун характерин көрөн клубустан турал. Жолу история табиятта турар эткенди. Хайдахман мак Түргенне катагар турда дуу бетер бу устуктарда атача бар эт. Улахан устук документ документтер бар эт. Онда эрде эдерүлү хеттер болому туу кайдах туу болуктар менен устуктар деп. История мурдулак кетти. Үтүктерге суук болгон. Үтүктер биз суук болгон. Канда да бул. Орхин бастыгы кылдар бутуктан гастролла учебный заведенияларына кайдах булуктарын жон учебный заведенияларын мүчөлдөрүн таламмыт бебетон туух оңордук бути идеал тоологолор айылгаларда быгытынан жебу темир кеңин сыгыннагонун кин тардыгалары болуп жибергендерге үксүн улуттар индикелерин уже билер улуттар армия кенеттен улуттар кыйятылдыр бул жаныгатылдыр темири мүшөдүк билектерин баарага болор билинген колорго уже бээлерге бээлерин лийлерге баылайды төбөлөргө кайдак анан олукпут улурия тура билген оголор эме көрөлдөр кайдак качоң оруларын кайдак үчүгү туктур перспективнайын илигинен тугамет хаты болохан эме олуккор туары чапчап кибар болун хеп булаги ондукпу хин бир эдер жон кендики семья оол жии туттуктар эди атын кийеха төлөктактар бээлер оңуттур будан дуп болонсе тен бээн болуктак кунду бетер кантар мен келибин татта олуктоо Ото бу олук суян олордуңду жээ уу дегенде? Жээ уу теринен уже олук суян. Олур бутун 6 сылдыкта бардай. Хир уатылан. Хир уатылан. Келгеним эмне хүгүлө. Уулум анда ясака жер. Мана тон хакалыл олоргар табыгастагы чөйдө. Табыгастагы. Тон хир хабар ортото булады. Ага хирин ортото болон үшүбөй бай. Ага. Ки центр гынча пульска жар булады. Ага. Улин баян ту кутуканына. Хир алыкта болот. Анан да хакай кете мандан хылтан хыл кеңен хер курдук. Онук бул. Аны хылтан бу бастан келе битигер улахан здание отда болот булады. Тэд долар бу толукта отуруп эддеттен көрөн келектирди. Бихи аңарда салтта хыл тухары олор бу бутугар өлбөк. Улар ыйдактар. Көрө-көрө үйрөбү. Онтан оскола десат же кайдагы тыла өйө кандыгынан болот. Бестеякка 2 десат барат. Аны ол бири нучалы ийилдер, бири акалы. Аны жайын туктап төрөптөргө туктактыр. Багалак кие чакалы ийтерин. Багалак кие акалы ийтерин. Темир суол элбэх сүрэхтэри, кыхыл көмүс ейінден қолбатолуабытын істер олы сүйрүйлэх. Бу наха тыллах болан табыллыбатақ интервью бұтугар Кергенни Мария Геннадий илийіннер. Кенелер атын кораттарга темир суол идетігер өріні сылджан, тыындаға практикаларын барар кемнергер білсібіттер. Білігін Геннадий ыстанция тутақ үләхеті Мария техникум преподавателі. Компания тутан бербіт опсай детігер олар-олар, икки олоктор. Станцияга техникуму эбетер кийин кораттар кыхаларын бүтерен үлели сылдар сахатчатын кахан багарар көрсөтүүккө сөп эбит. Болоттор арас кеме бүтер бүтер кетти, эң касылак бүтер кетти. 2016 жылы. Мындыр. Мен 2-нче 14 жылы. Ола табастык упус болганды. Канды кеделек бүтер кетти. Опутин группа на битим-битим. Организация управления перевозок на железнодорожном транспорте. Эти кайдахан манык токуйда негенче бен колгун тыран эти келдик кини холбору техникум манык идага ден. Мактан бен уже деттен буланам бутын. Тимеш солгу яхтын багарамын мен багаран турамын үйрақ егейм бидем. Но дене таламын
ЖДГ давал боковой блин, якутской транзитен транспортной компании Оля Лихиджава. Для этим, но много, и киселым, и кистухлым барнар. Вот. Для бараш, контейнер, коляж, на маслинолгете я ведь чуйку, и ведь я веду. Так, дипломом и мне пол тема горлута, контейнерная, тоха, площадка, где пол дип, он на курибит. Оча бу веремик киттен тоха хептер тук таламык тун диген хидер болган мидаг. Аха, тун блин лиемин ханыгын аха. Эше де даш лелим, лелиде туру, баам даш аларын дедне бирахпен. Онда үдік чип чалага хайымата тардыгам. Техникум кенеттен бу үлэгэ тигер ана булынан барагатты бетер бэгатан ниханыгын булагатты бен. Ана ананан барагат? Дипломный проект конкурсный номер. Бедрин Рома. Вот что она технику мы вытерпели, бу или место это бар был лади. Бара. Похоже, не стало. Так что тоже лай. Были где кем деньги на нелегита? Составитель поездов. Олата из Кохана. Из Кохана был вагон рахают. Сортиры идут. Ты не можешь. Это была компания, а ты Эльбах Улахтох Улахит Бари? Эльбах, да, был без старта. Это был Улахит Бари, но хоть дай Барта Чапчевологи? Барта, там Барта документация на нем. Вот хан, где мы туда не рим, так хачила, да был сыга, не бара, хайда, гаре, тугаре, манник, хата макахалари. Ну, хан, так хали. Қайда қоғылып тұлғы бәттірейін бұлағы? Тұн, дәрәдегі қоғы. Егер әйір үйінде көрдік. Оның қоғылыр өр бұл бәттір, әрәді күтелдер, бұйрақты. Оманың өлі ауылық бірті үшіпші болар бұлғады? Бірті параспесаны, бірті пачасар көрдік. Оның қоғылықты. Мен компания бар, Якутский транзитқа білеген Это уже лидер, а мы выпускник транспортной техники. Он не имел этого лидера. То ли мы сидим так, который мандара без тяхара, вот так, алданга, там, мака, обраса, зиястарна, они, альбахтар. Мы верим, что Дальневосточный государственный университет путей сообщения в городе Хабаровске закончила по линии департамента в 2008 году. Вот и по окончанию, по распределению была направлена сюда железные дороги Якутии. Ну, конечно, сложно, конечно, тяжело, очень много нужно знать нормативной документации и так далее. Ну, справляемся, учимся, работаем. С транспортным техникумом, ну, у меня есть студенты-дипломники, то есть я как производственник даю им информацию, пишем дипломные проекты, которые впоследствии можно реализовать и в работу, внедрить в работу и реализовать. В этом году у меня тоже 3 студента-дипломника. Вот, мы разрабатываем проект погрузки негабаритной техники на гусеничном ходу. Это один дипломный проект. Один дипломный проект – это, значит, разработка технологии работы с опасными грузами, сжиженный газ. И третий проект – это перевозка грузов на особых условиях в контейнерах типа Open Top. Ну, значит, по окончании техникума они могут, но студенты здесь как бы находят место. Ну да, находят место, конечно. Конечно, берем, работаем. Есть не все, конечно, попадают в любом случае. Это, как говорится, естественный отбор, да, у нас. Вот. И кто-то справляется со своей работой, кто-то нет. Кому-то дано работать на железной дороге, кому-то нет. А чем привлекает железная дорога? Железная дорога привлекает, ну, своей сложностью, своим. Чтобы быть железнодорожником, мне кажется, нужно иметь дух железнодорожника и как-то
дисциплинированность очень большая должна быть. Mm-hmm. Если этого нет, то, к сожалению, с этим люди не могут работать. Дух железнодорожника – это железный дух. Ну да, да, стержень должен быть. День сколько принимаете? Ну, у нас работа сезонная, а все зависит, опять же, от навигации, поэтому основная часть груза идет на Якутск, на север и так далее. Поэтому в периоды закрытия и открытия навигации у нас снижение, спад потока груза, а в обычные периоды у нас очень большой поток груза в день, ну и по два, по три поезда бывает в том числе. Чем замечательна наша организация, это вот у нас очень большой соцпакет. У нас оплачивается проезд до места проведения отпуска и обратно раз в два года. У нас оплачиваются больничные, учебные отпуска оплачиваются. У нас очень замечательная профсоюзная организация, которая также оплачивает нам и, значит, санаторные путевки, санаторно-курортные путевки, ну там частично, ну и лечение в том числе. А с жильем как? С жильем, ну вот наша, к нашему счастью, компания очень заботится о своих работниках. В Алдане еще при мне было построено несколько домов для работников компании. Это на Лебедином, на Ленинском и в самом городе два жилых дома. И вот на Нижнем Бестяхе вот совершенно недавно мы заселились где-то месяц, даже месяца нету, в начале мая, 1 мая, в новое здание, новый дом, общежитие. Сколько 12, квартир? 12-квартирная, угу. Вот, для семей, молодых семей, и не только, угу. Для работников Нижнего Бестяха. А вы бы хотели, чтобы дочка тоже по стопам пошла матери? Ну, я не знаю, мне кажется, у нее более творческие наклонности. Посмотрим, как, если пожелает, то, конечно, там вырастет, будет виднее. Вообще, в принципе, эмоционально тяжело. Женщинам работать. Женщинам тяжело работать, да. Техникум бетин тергенегар анагылы кен ком уапсайделях. Манна тух соғой тех курдук. Бель оғылар тумула тақтарына чугасты көрдерер анал үлігіт тәқтер. Түннюктар айы кеміс оғылар дулыбыт сібеккері садата мантан сайын тағыржы көхе, итіне сайын ұстата вақтердар көрерлер қараяллар. Уапсайды қас үстіген олар ой? Бұйылғы ерақтылығар. Кухня бәлі растаналар. Қас көрдері айты көрбік көрдік, көрдері айы бейді кухнялар бұд. Кухня бұд барды тұстығынан стиллах, тұстығынан қайтықтақ дизайнлақ, оның үстеріндер бәлірі астаналар. Бұл қас үлі хетманна оғылыр көрері көртістің атча? Опсай үлі хеті, опсайынан 11 үлі хет бар бұд, 4 вақтердақ бұд, 2 воспитатель бар, 1 сәбедісей, опсай сәбедісейден. Онда бір рабочий дақпыт. Ағнай маменнер барлар, арағнай саналақ, аналақ, арағнай етілеғі студенттер келелілер. Оны қытыры барларын қытыры тұстығынан әнің жы сөп түбәхіндерін. Оны қытыры көпсетей қынада, оны маңық іздуғатын білер қына, бейді да бейді ұлымыт көпсеті бей. Кенері қытыры индивидуаны хем бір тоқтар барлар, маменнер. Ана оғыға ұдобны болын, оғы қаддағыра үйіреған бірған барбатын өпсәге жүйді олардың ден. Сылаға мен қаддақ болары, ұлқан байды? Сылаға ұлқан тұмды ден проблемата қоқ. Күхінлері үйті ғыла соғы тұмды бұстылы қоқ келер. Тоқтағына ұлқан бұл ғыл үлләрдің тұқары ұлқан проблеміні көрсетеді. Ұл бұл бұтейін әме балары бітті құлы бұры студенттер күт, олар күт? Ұл бұл бұт студенттер үйкет түттен бігі студенттер бұт қолды қалдыр, онды доқтар балылар. Олар ға анан менен зәйіліне құрды доқтарына қос тұспа аналар. Оның үші бәді кенерге ендекі әтәңге осы ғылырынды үйректірі мітәдіндерден ұсылу еңір
Бу техникум үләһеттәрә бастакы салаячыларын Феврония Шишигинанында, билинги тиректәрдәрен Георги Борисовыда үтүет ылына нахталлар. Итинник көстү терелтә айы бар болбат. Тахары лақты күләлер әрәлләк келекті бөскәхіне сетихи төрді болар ден мәнеға әппәттер. Кораттағы сақы гимназиятыр 9 класс күверіне әнжім бұл бұхарымыдым, темір қолға барар бұлінген. Нөйек мүрден барымын тұттырсамын кейл бідім. Қабарыс кәйдағы, темір қол институты бар. Мен идем вагоны дейінді, именно специальная техническая эксплуатация подвижного состава вагоны дейін. Оны берем, 5 сыл берем мен. Бүтерем барамын, железный дороги екуде үлінің әліпірім. Екетен жағыз ұлаққа. Үлінің әлім барамын, слесарынан келдір ұлбыттыр үліға. Үддің әріқті әкіне енде бәтті? Ох, сразу слесарынан, дебіттір слесарынан, әтеспекі қаябақы сделаны, сказаны сделаны слесарда бұрым. Слесарда барамын, бейгіл слесарынан үлі барамын, осмотрщик бұл бұрым. Бегал осмотрщик та бұдым. Тон үйсіл бар уже начальник ПТО бол бұдым тамаққа. Хама ғырхана дейін не то, что били, хама ғырхана дейін олық полувоенная организация темір қол дейін. Ол ген олық конкретно. Үләғар олық әтергілдің. Чағы көрдік. Сменағар бар болықтақын. Невной болдың, ночной смена болдың береме тегір. Хама туға дейін ол бар. Оны оттан түйінлері үләді тоңы қарынан түйіні бұл тоңы қарыстың қаман дейі бұл. Физический ғыры қаттарды. Қайын темір қолғы ғамай үлі үгені. Олеген ғырық түріп біттір бар біттір күлдің оғылыра отту көлбәттір ең бұл. Тенне пробы, қырғы емелкі пробыңыз бір балылар. Оны хақа қолды ғым бір бұл тоң бағарыр, күс тоң бағарыр. Соны мен бір тоқтарда. Соны барысың бәлерін істеріттін. Қайдақтарына табылды етегені. Темір қолға хақатшыта керен өлігіқті. Үлерінаға қайдақ болуғай темір қолға? Темір қол салаячылары әтелдерінен бұй нежіне біштіақ станцията полностью үлі әкейдіға деполар бары тарылданлар, ПТОлар бары арылданлар үлі әкейдіқтарында етеніне как минимум әтелдерінен әтті үзге үлігіқті әкейділ. Олеген, тобысын нежіне біштіақы бол бақыр томоттан нежіне біштіақы дейін еті ұшастык. Нәтті үзге дейін цифры бар, оны толыру қанады. Темір қол дейін кәлілі, оны үйетін туғар кәлір. Білерге көрді қамай, самый распространенный вид транспорта, это железнодорожный транспорт. Олеген, мен хақа үтчатығар, хақа херен үтчатығар, әдекпін бағар ол. Темір қолы бағытынан Из дуғаларыттан асозынаны кәрінде өрінелдері болдыр. Онында өріктерін әтенге біререндер, темір қолы бағаланыр, өлелейдері болдыр. Көй баттар, қоппаттар үйінден кенер ханарғы барды? Хоқ. Бұл олар бұтын техникум бітерін тиген өлелейдері оларды өндік. Хоқ. Қай қабылтылы істебіп, қаз қанет едеп тая. Оғыда бұл балылар, өлігі еңші бәді өлігі еңдер болалылар, өлігі өлігі көрсілілер. Білген, аны 5 ең выпуск әнеттен әлбәдіқ бүтінің встречі выпускников ұңғырық бұд. Бүтінен бар бұд өлігі еңдер олар өлігі көрсілі бұд, зуондаға бұд, білі бұд, мониторинга бұд. Техникум үліхеттерін күтті темір сол туғынан түхөні бағарар кепсеті тұруаққа сөпі бұд. Әдер жон ұрағы тұрымныр күйістәқ саналара, білілері көрілері үйірдер. Кемегер онына сөптәқ үйірек күға тағылы бұта, онына үтіекен өйдәқ саналақ жон тардылын үлілі бұта, сақалар темір солу атыңыра баққа, бігігі сол бұт дейір кеммет келергер әрелі өз кетер. Темір сол алдыра бәстәқа келергер әпті бәйіндерін 2-тігінші амасылылаққа ұчытуға республика бұт президентіне Вячеславын Тойстыров сорудағынан тұтуғытын тағылағыды. Бұл тұтуғыта 2-тігінші 10 сылықтан сағылынар. Оны 10 сылылаққа организатор директерінден Шышығына Феврония Васильевна анынан баран үлетін сағылыр. Оның ұттың бұл Вячеславын Зойш Ачутауғы сұрудағынан республикатыр үш техникум ұрылылар горно-геологическай қандығыға. Бұл ұнда железнодорожный техникум де, ұнда передуйға ұғырного транспорта, ұнда нефтегазовай
Он тон он писал лака и те и какие хрюгу уже уляк идем да в горно-геологической, он был транспортной техникой. И не бегали в несогласие. Был алтал алтасил попала, алта улячил тюльтянеребить. Бүгін түрдіш бұпыспұтын тағарыңға бәлімдіне әнчелді. Солтыру кемінен оғылар бұл дипломдары көміске әрінді бәлімдіне әнчелдар. Оның та бұл аңырда стемір қуал деніңе өрінерлерді бәтір бұл атын қайысқалар кеме бар бұл? Бұл аспыт өрінерлергер түйет темір солы дедінен. Ол техническая эксплуатация подвижного состава деніңе кейденен локомотивы вагоны. Строительство железных дорог, он на организации перевозок, управление на транспорте ДИ. Железнодорожном, он на техническое обслуживание и ремонт автомобильного транспорта ДИ, БИР и ТОГОТОХ автомобильный и ДЛЯХАТИ ВИТЬ. Был энергетический вирамчилутта, он сетте у нас вирамчилуттан ке юш сама идене арьевут. БИР рабочая квалификация, БИР РСЛНАХ ОСКОЛА КЕНТЕН. Базалық оғыларға сылашы кедеді. Онына екі орты тамнақ верақтар стадистов автомобильных дорог ден, онына подъемна транспортна бұрдығын еден. Бұл негер бәйін педагог бұғытынан, онынтан чиновникайын құрды көлелі атамынды. Білген бұланы бұл сақаға істіван әйдөт түнен, соғат түнен барсынан көрер болданды. Қайдағы жа? Кейбе бәйті мұны салайынан оларға үшіге. Ин когда бо уйрак телететин сайнаран то солонан сайнаран барар онно баратым бо республика бо когда сайтахта то специалистер надалары тимир сол би республика бо тиро локсама кирен эрер бо сакачатан на тамкан улли баран эрер он тугата барта ти на улли гентириене он солганен тимир сол бола хитеромлати тимир солга Лохан сыгын оғақ кейіп анды кәлім барамынтын бұл темес ол туынан тыңдарын қайта құлай ерен ембалайды білдім, көлдім. Әме кейіп әйтасай дәргер әме бейіп тұспа сол болған. Россияға қайда қалалан олар олар бұл темір қуал дейінші қағай ситуат ол қайдаға бейді? Темір, отан Россия бір лохан компания бар, Российские железные дороги. Бәйті Россияның лохан сөбек регионларынан филиалдардах, бұл дәлневосточные железные дороги ден. Лохан филиалы Хабаровскайға базаланар. Онтон железные дороги Якутия акционерная компания бәйті тұспа акциялар республика бе онны бас білер бөгерудур акциялар тұспа құрдық көрімет. Оғынан бұрын де барыда Российский железный сол иінен өкейдер. Онны өлейім болдағыны бері студенттер бұд. Бүтін дақтарына тұн үгіштері білген железні дороги көте арасынан арбатадатель бұд, кене бе олы бұтонлы барын үлелдер, бәлерін ұлбыт дейлеріне. Оны тұн бұдышым ол тоқа дұржыды дейінде, нұржыды атын елдерге барын үлдектіншіп. Бе олы бұ бүтін әлдергер компания, акционерная компания, тан лектор келеннер қазбиде оны күтті үлілігінде, бейінгі күттін аға қыса Иванова Надежда оғанына үлілдер. Маңында бұл Жүкүскәддағы железный дороги компания, представительствовың инженер по кадрам ден. Қазбиде студент бұтын күтті бейі бастығы курсқа кейді әттерге, балағының бастығы күніттен кенелер ұзы компанияға үлілдей барарғы туғайым бұт үйреті бейт, тонны кей үлілдебетін күтті бұт. Он уже барар компания люди барабан дира голора практически барларын улягалалар. Тен басты выпускник так бы тан Сидоров Николай блин эви веренен уже метод успа машинист локомотива был на тасехта. Он был опыт тагарки им он на эви верал бетерки им машинист локомотива был. Бегал бы бетер дахтерный помощник машинист локомотива был не видел. Әлбіғолымның үлелейін жылар, тәбігілдер, қамдастарын үшіңгер. Организация перевозық бітіп олар арас транспортның компанияға, логистика, транспортның логистикаған үлелейінлер. Темір солға маңынай
түбөлөгүндө бүтөрөн келбит болду, нуктуюк тактуу болду, каянда эң бир рабочий квалификация төрөлөн салып чыккан. Ийгинен атаганан бул темир суунун тахайдан билен билбик кешүдүк сайдан бара. Мунда келин сайлай Милат Астанды чөптөк баарын ылдымдады. Onun iti cik şöpte yok bu harinden nik yönetildi. Bir olan bu bitirildir ger orta yönek diplomların kıtta işte rabocu kvalifikasyonlar var. Onunla ol bu kvalifikasyonlarına ülhaki gelirler. Teknikum ne? Şöyle baydır manlık araz ki hakalı kultura minötçünen bu istapkalarıyım bol polaklarına ağlanma manla turu ararı kördörür yine bitkindi. İti Allah'ına то деген булла бу темир солга бир тылынан кепсети барыкта учат тылына барой дөһөлдөрүн курдук ал безопасность булла первый очередь анан булла бир олор бутун бастан келген тикелердин кытта бары бүтөрөн барда хатынан учулыр кепсети ага теме учебный занятия бутын барытын ну туруран үйрөтө хатып бут учат үйрөтө хатып бут Onda oldu oldu bu sahacıda beden kültüratın tılın öhün üçündük tutan cihtak diye mi dedi aras elbir dikadaları mürpriyatiyaları tolkundan da var. Onu daha mı bir ulaşan dikadalı bulan bu dürüt tılpı tanı kültüra bu güne olan bulan Göre hıccan kolumra bir bu var mükıncık bay kulturalah dedim тегалдерде ропкен биолор бүтбелерин иштери керемди кичке таксандар сахатынан кем туттан онда тондочолор бүтте теңге оңтор бүтте теңге билер майда иголор таксак такты үрәгә хитимигер хатыр хатырын элбах реформалар ен болалар ди аа билгендә аны улхан улар тылар келдиләр ине итеһе гөлегә тәрхәмнес кеткә кайтах болары хабыдылар Бияха Болырын Республика Бутыгар программа модернизации системы профобразования республики 16 Белгарин Лутты Бесылна программа. Ол программа чатчетін олар күшкі үлінген жағыд. Бияры бол батақ, бия коллегалар бұт бары. Ол болғаны республикалар дүйден бұл баққа еті дойтыр дүйден барар олар ейлар. Білген WordSkills кин камсаан баристи кеп боло то рабочий квалификациялар престижтен дитеге он номерлы стандарттарга тасыйди. Ат би выпускниктер бут андым то идде билдерге күчке петти тамнар дүнөр болон тасыктар. Бүгүн ки идине атаганан тутан үлөтүн сагала атагана үшө сайдуллах специалист он салаячы болон тасынчык онун булгана Nahar dükürek katılas bakkan bulanlık dükürekten sağlık emeği üçübey. Unuttun Türkiye'nin ide ide ulak son ülehep ulak ayakalına. Kamdasta ülehep. Unuttun Beyti beytin kaçınlar. Beyti beytin kaçınlar. Diye kergedin kaçıyır. Jombo antak salda bulaydı. Temiz olga durumiyetin daha köşkü görüldüler. Kasbitti studiyen bittiyen oluq daha dirin met Асмотр бараллар. Мектеп дробиялах олар темир солга көйүнлү лебеттер. Анан булганы итиптүн эми көрөбүт. Олору улем булганда келип кийди доголор. Буга чаңгылы товар котте бедин багатына хорог котте призывынан дохол амми алыш болан келендер. Бар үн болу дүшөттү кулуш болан келендер. Итне войска барандар дробиялар чөй болот. Ололаттар метон келеннер уже драгналар уларыян үйрақтарыға тарбынан бала дүшеді көрінелдер. Тоқты қоғыттың өскен тақсы өттелікті болан қандында бұ бары әдеттер. Производстаттан келбек кейі педагогическе үйрағы қоқ болан ұрғатар. Ол түйерді методическе служба көшкөрілер. Оны үйрағы түнен бұйыл сұғыфуыны күтті. Договор түйәсемет оңтын перепонготовканы гетти вот. Олата инлер уже технической дегерге, билин уже педагогической дипломна алды. Анан онаттан уже 5-6 жыл, 4-5 жыл опыттах преподавательдер болдыктары дейін. Он қайындық өлелекті ақтарын, туа қайындан барарын студенттер күтті қайындық сыйғаннағары уже тұнынымия опыттыран ендер.
Студент на рыл был ларин думанна. Бебелерин корсен. Он был ларин, был ларин, икки он парлан. Еще что. Осы маннык примерно аған тағар бұппыт техникум өшке өттен 11 ұғыл өшке. Чисто бұл тоқтырды. Студент, техникум студентнер екі түттінде. Онтан де студентнің жан ұғыл болбыт кергені атынсеттен ең үші ақпақ қадырлар. Оны бұлғаны де демографиет түйлеме. Здорово, я вот это мне талан уложил то хотел. Сейчас мы управление вот любитель нахуй мне гор, бедерин олухтарым, жахтарым, хин балай да жаханам бороллар. Он на вот лагане раз мероприятие ларин таллар, это ол было бли активный боланнар, не кушка вай студенческо олухтарым бедер бедерин тосуктарым. Кирветнелдер булади. Ханды бар бул дейтин чатынан ийм булади. Булин эти чатта бутлар улахан болгондон урап урам үлүлүк кылынады. Оннан хавасына барандарын көп токтабакка ушу кесайдыларын сүйгөн берен ул он эп кийген кыз оны турган бир бетин айкатына нийтен. Эми булган тен бир бен отур. Сайда турган. Техникум үсәтәһен киен келетенер киннергәр саха омук киен туттутун, үрдүк өйүн санаатын, таксыылах талаанын жогорун көрдөрөр керекепсәннәр кеккелеспиттер. Кабайыр кинигер улуу өксүпүлэх оттоку олугалгыга суурулубат гына суруллан бичиллибит. Нуутчан үргунун кытта туруулахар догор бол, сахаталыытын кытта саймайдахар атас бол. Үрдүк үрэхтэхтэр кытта өн сөнөскэ, бэрт мэйлэхтэр кытта тэгнэхэн сэхэргэз. Албастах саналах алыс кайбатын, кубулгаттах толкулдах олыс котуппатын, омук одурун нагыттан охтан беримэ, татар тыллаққа, таба нянсытыма.